ḥkuɣ kra n tamacahut i warrac. D tamacahut yesɛan aṭas n lmeɛna diɣen i nukni s imeqqranen. Ihi, ḥessiset akk, ama d imɣaren, ama d ilemẓiyen, ama d imecṭuḥen. Ila yiwen ufellaḥ, isem-is Ɛli, izedɣen netta d tameṭṭut-is d sebɛa warraw-is, deg yiwen uxxam deg yiri n ubrid yettɛeddayen seg luḍa ɣer udrar. Ɛli-agi d aẓawali meskin, ur yesɛi ara aṭas n lmelk. Yesɛa kan yiwen iger itezzin s ukermus. Kra yuẓaḍ neqben akka d wakka deg ufrag-is, yerna yesɛa imcac aṭas, lakked yiwen uɣyul, d aya kan. Ula d taɣaṭ ur tt-yesɛi ara. Mebruka, tmeṭṭut-is, tesɛa nniya, d tameṭṭut lɛali ixeddmen deg yiḍ deg wass. Tbeṭṭel i wat uxxam-is, tettsellem taḍuṭ, tecɣel-d s uẓeṭṭa lḥuyak d ibernyas i warraw-is. Ma d Ɛli, iffeɣ-d kul ṣṣbeḥ ɣer iger-is ad ifelleḥ, ad iluqeḍ kra n temẓin neɣ lxuḍra seg wakal-nni aquran. Beṣṣeḥ iger-nni mačči ines, d ayla-s yiwen umerkanti, s yettcerrik wakal. Tikkelt deg ddurt ad iruḥ Ɛli ɣer ssuq, ad izenz timellalin deg yuẓaḍ-is, lakked kra tibexsisin neɣ tiremmanin di lweqt-nsent. Ma d amur ameqqran n lfayda-s, yettuɣal-as i Si Ɛmer, bab wakal-nni, izedɣen deg lɛazib ameqqran akkin cwiya i uxxam n Ɛli. Si Ɛmer-agi d aseɛɛay nezzeh, ittzuxxun deg cci-ines. Axxam-is yeččur s lqecc lɛali, yeswan aṭas iṣurdiyen. Yiwen wass, iḍra-yas i Waɛli kra n leɛǧeb. Yusa-yas-d Si Ɛmer s axxam-is, a s-ixelleṣ iṣurdiyen n lijar-as. Ɛli ihegga-yas lqahwa, qqimen deg ufrag seddaw ddwali tajennant ad qeṣṣren. Ay Ɛli, i s-yenna Si Ɛmer. Yak tessneḍ-iyi d bab ṛṛeḥma i lliɣ. Ɣef ddemma-agi, ur bɣiɣ ara ad tzedɣeḍ deg tigulelt deg uxxam-agi amecṭuḥ. Ncallah, ad tesbaneḍ iman-ik tuklaleḍ lḥerma ara k-sekneɣ. Azekka, ad ruḥeɣ ad zedɣeɣ deg temdint. Ma d kečč, ǧǧiɣ-ak d lewkil n wayla-w merra yettilin deg lɛazib-agi i zedɣeɣ ɣer tura. Ataya, ǧǧiɣ-ak kullec, lqecc-iw, iṣurdiyen-iw, lakk d iqeddacen-iw. Ɛli, issen ayagi Si Ɛmer d argaz lɛali d bab ttbil, lameɛna lemzeyya-agi i as-ixdem teɣleb-it, ur yezmir ara ad t-ifhem. Am akken tizizwa tezzin-as i taɣurast, akken ay tezzin i lɛazib n Si Ɛmer iẓawaliyen d imeɛraf. Ttkazzben-t medden akk deg ssuq. Lameɛna Ɛli mazal ur yezmir ara ad yamen zzher-agi i s-d-yusan seg ufus n lemɛalem-is. Anwa i yeslan ɣef leɛjeb am wagi, yeɛni bab n cci am Si Ɛmer yettaǧǧan ayla-s merra i ufellaḥ-is? Deg leɛmer i yesla annect-agi deg ddunit. Lmektub ufellaḥ d tiglelt. Amek i yenǧim Si Ɛmer ad ixalef lqanun-agi yellan si zik? Kulci ad yuɣal d ayla-k, ay Ɛli, i d-yewɛed Si Ɛmer, amzun iɛqel lqella n laman ufellaḥ-is. Kullec, nniɣ-ak kullec. Ḥaca d yiwet lḥaǧa tamecṭuḥt ara k-sekneɣ azekka. Lḥaǧa-nni ur isefk ara ad tt-tsamiḍ. Alaxaṭer azekka, ay Ɛli, ad tgaǧeḍ. Azekka ad tuɣaleḍ d lewkil n wayla-w merra. Azekka-nni, Ɛli idda d Si Ɛmer, i as-iseknen lburj-is. Ur iffer ula d kra fell-as. Irra deg ufus ufellaḥ-is ayla-s merra. S leɛqel wwḍen ɣer uxxam n lmakla, dɣa rsent wallen n Ɛli ɣef yiwet taqlilt tacebḥant ibedden yusawen deg umkan n lḥerma, anida medden zemren ad tt-walin ur zmiren ara ad tt-samin. Taqlilt-nni mačči s wakal ay tebna, lameɛna s ddheb. Tecbeḥ d aya kan, teswa ssuma tameqqrant. Dɣa yenṭeq-d Si Ɛmer, yenna-d: "Teẓriḍ ay Ɛli taqlilt-agi? Ur tettsami wara, la kečč la tmeṭṭut-ik. Ur tekkes ara diɣen tadimt-is ad tmuqleḍ zdaxel, alaxaṭer lweqt ara txedmeḍ akkenni, ad d-yeɣli fell-ak ddeɛwessu." Ɛli yessusem. Acu ɣef ara isami taqlilt-nni imi yesɛa lburj lɛaǧeb ɣef ara yerbeḥ? Si Ɛmer iruḥ, Ɛli ittu tiglelt-is, yuɣal d lukil, ičča, iswa am ssid ameqqran. Mebruka, tameṭṭut-is, teǧǧa leqdic i iqeddacen-is, telsa kan llebsa ifazen. Arraw-is, iddan ḥafi zik, lsan mliḥ. ɣran deg timɛemrin timeqqranin n temdint. Yiwen wass Ɛli iqbel inebgi d yiwen umɣar i yessen swaswa, d bu lmijal n tmurt-nni ilan d aḥraymi ɣef ay cukken medden akk. Ur t-ttamnen ara, imi d axeddaɛ ameqqran. Zik, mi la Ɛli mazal d aẓawali, iruḥ ɣur-s acḥal d abrid, ad s-yeǧǧ kra uzrar neɣ timeqyasin n lfeṭṭa, iwakken ara yesɛu s wacu ara yesɛic warraw-is. Acḥal ifreḥ Ɛli ad iqbel inebgi-agi deg lburǧ-agi lɛeǧeb, anida i yezdeɣ, ad s-yesken zzher-is amɣar-agi i t-ixedɛen acḥal d abrid. Akken qqimen qeṣṣren di texxamt n lmakla, amɣar-nni iččan kullec s wallen-is, iẓra dinna yusawen taqlilt-nni n ddheb. Ay Ɛli, i s-yenna, taqlilt-nni n ddheb, ur yi-tettakeḍ ara ɛni? Ad k-fkeɣ ssuma tameqqrant fell-as, imi teswa aṭas. Yah, i s-iǧaweb Ɛli, tura mačči am zik, tura d nekk i yuɣalen d asɛay. Icqa-yi acḥal ay d-tefkeḍ, ur ḥwaǧeɣ ara iṣurdiyen-ik tura. Ayen irkul i ilaqen sɛiɣ-t. D tidet, d tidet, i s-ijaweb umɣar, tesɛiḍ zzher, imi i k-iǧǧa lfayda-s merra Si Ɛmer. Lameɛna ad iyi-tsemḥeḍ imi d amɣar i lliɣ. Bɣiɣ kan ad issneɣ ayen illan deg taqlilt-nni. Ɛni ur iyi-teqqareḍ ara annect-agi? Acu ɣef ara k-iniɣ, i s-yenna Ɛli? Kacef, kacef ayen illan deg-s. Dɣa yebda yettkellix ɣef umɣar yeqqimen zdat-s. S leɛqel a yemmi, i s-iǧaweb wayeḍ, yak cabeɣ, d amɣar i lliɣ. Ilaq ad iyi-tkabreḍ cwiya, mačči iḍelli i luleɣ. Ɛni ur teẓriḍ ara, lukan ad iyi-tesfehmeḍ ayen illan deg teqlilt-nni, zemreɣ ad k-t-rreɣ d rrbeḥ. D tidet, ilaq ad k-iniɣ, i s-iǧaweb Ɛli. Lameɛna ula d nekk ur ssineɣ ara acu yellan deg-s, imi Si Ɛmer yesseḥrem-iyi ad tt-samiɣ merra. Yah, i s-iǧaweb umɣar, Si Ɛmer-agi d aḥraymi ziɣ. Ɛni ur tefhimeḍ ara, ay Ɛli? Imken deg-s ara tafeḍ agerruj-is ameqqran, a yemmi, lukan d nekk ilan deg umkan-ik. Ad kkseɣ tadimt, ad waliɣ ayen ilan deg-s, yerna ad rebḥeɣ fell-as, mi ulac lemɛellem. Iǧaweb-as Ɛli. Si Ɛmer yenna-yi-d, lukan ad kkseɣ tadimt-nni, ad iɣli fell-i ddeɛwessu, ur nǧimeɣ ara, ttagadeɣ. Ha, yeḍsa imiren amɣar, a bu nniya, ɛni ur teẓriḍ ara, imi ak-yenna akkagni Si Ɛmer, yebɣa ad k-issanes, xaṭi. Ad ruḥeɣ tura, ad k-ǧǧeɣ ad tḥebbireḍ ɣef ccɣel-agi merra, dɣa ad d-uɣaleɣ ddurt i d-iteddun, ad mceɣleɣ yid-k. Qqim di sslama a yemmi. Meskin Ɛli, ur yelli ara merra di lehna, yebɣa nezzeh ad issen tura acu yellan deg taqlilt-nni. Tqerreb-d Mebruka, tenna-yas: "Teẓriḍ ay Ɛli, akken ay tɣum taqlilt-agi s uɣebbar, ad tt-sefḍeɣ." "A tameṭṭut, ruḥ akkin," i s-yenna Ɛli, "ɛni ur tecfiḍ ara ayen i d-yenna Si Ɛmer? Ɛni tebɣiḍ ad tesseɣliḍ fell-aɣ ddeɛwessu?" Ma d Mebruka tugi ad teḥsis. Teddem ujerbub lkettan, truḥ ad tesfeḍ tadimt n taqlilt-nni. Lameɛna tufa yenṭeḍ mliḥ uɣebbar, armi tenna-yas i Ɛli: "Issefk-iyi ad kkseɣ tadimt-agi iwakken ad tt-sefḍeɣ swaswa." "Ruḥ, kkes-itt ihi," i s-iɛeggeḍ Ɛli. "Acu ɣef tettruẓuḍ aqerruy-im ɣef kra uɣebbar?" Mebruka teḍleq afus-is, tekkes tadimt seg taqlilt-nni n ddheb. Ɛli iqerreb-d ad iẓer acu yellan deg-s. Bẓẓẓt! Ffɣen-d seg-s mkul ṣṣifa ibeɛɛec, izan, tizizwa, tizit, takekkuct, lawk d irẓazen. Mebruka terwel s leɛyaḍ. Ɛli ittweqqes merra ɣef wudem-is, ɣef iqejjaren-is, ɣef ifassen-is. Ndmen, lameɛna ifut lḥal. Azekka-nni, yuɣal-d Si Ɛmer. Ɛli yeffeɣ ɣur-s, udem-is ibzeg s tisiqa-nni n yiḍelli. Isetḥa ad yerfed ula d allen-is, a s-ihedder i lemɛellem-is. Ma d Si Ɛmer isusem, ur yessin ara acu ara sen-yini lukil d tmeṭṭut-is. Imiren yenṭeq-d s lḥazen, yenna-yas i Mebruka: "Kemm a tameṭṭut, teɛṣiḍ lamer-iw. Teldiḍ taqlilt-nni, tura ruḥ syagi. Maɛac ara tuɣaleḍ ɣer umkan-agi lḥerma. I kečč, i Ɛli, alaxaṭer tḥessiseḍ i tameṭṭut-ik, ur iyi-tuɣeḍ ara awal, ad k-sṭixreɣ seg uxxam-agi, ad tuɣaleḍ ɣer wakal-nni. ara k-yerren lfakya-s s tiqujmert. A leḥbab, tagi d tamacahut kan, lameɛna tessefhem-aɣ akken ikcem-d ddnub ɣer ddunit. Ddnub d tazmert n ccer iḥekmen deg ddunit ass-agi, kan seg ɛaṣu n Sidna Adem d tmeṭṭut-is Ḥawa. Am akken di tamacahut, bab n tmurt irra-d i ufellaḥ-is d lukil lfayda-s merra. Akken i Sidi Ṛebbi ilan d bab n lqaɛa d wayen akk ilan deg-s, issers argaz d tameṭṭut i ixelleq deg leǧnan n Ɛiden iwakken ad felḥen, ad t-ɛussen. Tella kan yiwet lḥaǧa ɣef i sen-iḥrem Si Ɛmer, mi yerra Ɛli d tmeṭṭut-is d iɛessasen deg uxxam-is, d taqlilt-nni. Akken i Ṛebbi yenna-yas i Adem d Ḥawa, ur tetten ara si ṭṭejra ilan di ttnaṣfa n leǧnan, ur tt-ttnalen ara, amer ad mmten. Ṭṭejra-nni tettusemma d tin n tmusni n lxir d ccer. Am akken yettwaɣleb Ɛli s tiḥila n umɣar-nni bu lmijal i t-ijerrben, akkagni ay tettujerreb Ḥawa s tiḥila n Cciṭan. Tečča seg lfakya n ṭṭejra-nni. Deg wayagi tɛaṣa Ṛebbi. Ɣef ddemma n lɛaṣu n Ɛli d Mebruka, Si Ɛmer yestaxer-iten seg uxxam-is, akkagni diɣen yettwakteb n wawal Ṛebbi, s lɛaṣu n Adem d Ḥawa, ddnub yekcem-d ɣer ddunit. Ṛebbi yestelf-iten seg leǧnan n Ɛiden. Yenna-yas i Adem, alaxaṭer tuɣeḍ awal n tmeṭṭut-ik, teččiḍ seg lfakya n ṭṭejra ɣef i k-umreɣ ur tetteḍ ara. Lqaɛa tettunɛel f ddemma-k. Ɣef wayagi teɣli ddeɛwessu n Ṛebbi ɣef yimdanen merra n ddunit. Dnben medden akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Lameɛna, tella timerjiwt i mkul yiwen ass-agi yesɛan laman deg Ṛebbi s ṛṛeḥma-s. Yettwakteb deg Inǧil, am akken s lɛaṣu n yiwen bunadem kan aṭas i yuɣalen d imednuben, akkagni s ṭṭaɛa n yiwen, Ɛisa Lmasiḥ, aṭas ara yuɣalen d iḥeqqiyen. Kunwi iḥessisen iḍ-agi, tellam gar wid yuɣalen d imednuben s lɛaṣu n Adem. Lameɛna tzemrem ad tuɣalem d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi, ma tendmem seg ddnub-nwen, tumnem s umeslak i d-iceggeɛ Ṛebbi, win i iḍewɛen i Baba-s, armi i d-ifka iman-is d lefdi i ddnubat n wid akk ara yamnen yis. Ittwakteb, lijaṛa n ddnub d lmut, lameɛna tikci n Ṛebbi d tudert n dayem deg Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ur ttaǧǧat ara i Cciṭan ad ken-ixdeɛ, lameɛna qeblet leslak n Ṛebbi uqbel ara ifat lḥal fell-awen.